Hello guys, ako po si EJ Jagabes. Welcome to my YouTube channel. Subscribe sa EJ's World. At dito po sa Ortigas Extension, Pasig City. Traffic. Traffic talaga. Parang inaano mo na agad yung amoy ah. Kung pumapasok yung amoy dito. Inaano ko na eh. Yan nga ang problema kay Feli. Dapat ako bobo rin siya eh. Kung ibang babae lang yan, Sabi ko nga, isang senyalis lang yan. ito pa nakakatawa. Vlog kasi. Okay lang yun. Ay, mamaya. Skip. Mamaya pa hanggang dulo ng ano. Hanggang dulo ng Ortigas. At dito po sa countryside, Ortigas Extension, babasap. Na-upload din. Wala naman nanonood eh. Parang mataas na. Gusto kaya yung mga driver niyan, no? Yung mga ganyan. Yeah. Patay na. Babay babasap. Bye. Bago lang. Bye. May ano pa. Babay babasap. Bye. Balloons pa. Bago lang yan. Bago na. Balloons. Sarado babasap. Bye. Nose babasap. Gabi na. Bye. Dito pa tayo. Dito pa kami nakatira na. Patay lang ako na. Balik lang. Ha. Mag-charge ka muna dyan. Eh? Ikaw lang. Papark na. Magmatay Clean ka fuel. muna. Narantay muna ako. Babay clean fuel. Bye. Pati pag-iiba ng may nakatiram. Naku. 44K. Bye. Bye. Babay 44K. Bye. Babay Ate Marie. Bye. Babay Mari. Massage. Babay Bayad Center. Bye. Bye. Ay. Ano pa? Kanina ka pa magbababay. Babay Aegis Burger. Babay Countryside. Bye. Di pa. Lapa. Lapadi. Ay, bago mo na dito. Oh. Isang gipsa. Babay Angel's Burger. Bye. Babay Countryside. Bye. Babay Minister. Ay, sa bukas. Babay Minister. Bye. Bye. Babay KFC. Bye. Babay KFC. Bye. Grabe, umibabaw. Babay Yung Mercury baboy na Drive. nahulog. Bye. Bye. Umibabaw dun sa harapan. Hinapangan niya. Nag-crowd surf. Babay Super 8. Bye. Babay Super 8. Bye. Babay Super 8. Bye. Gansan yan, Jay. Babay Super 8. Bye. Gusto ka na magkwenta, Jay. Babay Macdo. Bye. Bye. Gusto ka na mag-tismis. I wanna spill the tea. Spill the tea. Babay Riverside. Bye. SM yan. SMEs. Bye. Tamaan. Kuya. Ano test na ba to? G. G. Yung Bye-bye Riverside. Bye.
Bye-bye Riverside. Bye! Bye-bye Riverside. Bye! Bye! China Bank. China Bye! Minisay bukas. Bye-bye Ministop. Bye! Bye-bye, Presinto. Dito bye. Ay, SMS na. SMS. Miss. SMS. Bye. Silip lang. Silip lang. Okay na, o SMS to. Parang may plano Bye-bye ako SMS. pumasok. Bye! Wala na, sarado na yan. Gabi na SMS. Bye! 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 Bye-bye SMS. Bye! National University. National University. Bye! Bye! Okay na, sige na. Bye! Turn off na. Turn off na. Bye! Bye-bye SMS. Bye! Bye-bye Pasig City. Bye! Okay na, pwede na. Hindi ko binababae sa'yo. Bye-bye Pasig City. Bye! Bye! Hi guys! See you next time! Outro pala. Di ba? Bye-bye SMS. Bye-bye Pasig City. Bye! Bye! End ko naman na. End ko na. Bye-bye Pasig City. Bye! Wala na tayo sa Pasig. End call mo na. End ko na. Bye-bye, Biko. Bye-bye Biko Soto. Bye! Bye! Bye-bye, Bibi ko. Ano nga? Bye-bye, Bibi ko.